I turned off news altogether. I hate to say it, but I don't trust much of anything. It's the rage bait. It feels like it's trying to divide people. If we got clear facts, maybe we can calm down a little. NBC News brings you clear reporting. Let's meet at the facts. Let's move forward from there. NBC News, reporting for America. This episode is brought to you by Progressive Insurance. Fiscally responsible, financial geniuses, monetary magicians. These are things people say about drivers who switch their car insurance to Progressive and save hundreds. Visit progressive.com to see if you could save. Progressive Casualty Insurance Company and Affiliates. Potential savings will vary, not available in all states or situations. Helo, siwmai a chroeso i benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Fi Carwyn sy'n fan hyn gyda chi fel arfer. Dwi'n falch bod fi'n cael cwmni dau hen ben ar y podlediad erbyn hyn. Nick, Andrew, siwmai, nos o dda'r ddau o chi, sut i chi'ch dau'n cadw ers y tro diwetha? Nos oedd dda, ie, neu'n dda, diolch. Nos oedd dda, ie, dwi'n oce hefyd. Da iawn, da iawn, da iawn. Reit, ni wedi cyrraedd diwedd y bloc cyntaf o gemau yn URC, a mae wedi bod yn gymysgedd allan o'r ffordd gorau i ddisgrifio. So beth o'n i'n meddwl, cyn bod ni'n ymlaen edrych ar Cymru, a cyn bod ni'n trafod y newyddion mawr o'r undeb yn yr wythnos diwetha, da ni'n gwneud rhywbeth o fel adolygiad o sut mae'n mynd i'r rhanbarthau hyd yn hyn. A os chi wedi edrych ar y tabl, dwi'n mynd edrych yn wych i'r rhanbarthau Cymru, ond mae yna un lygedyn o obeth, a mae hynny'n dod o'r brif ddinas yng Nghaerdydd. Andrew, fel cefnogwr o Gaerdydd, a eto ti gynta, Gaerdydd ar hyn o bryd yn ystod pedwerydd yn y tabl, 4 buddigoliaeth o'i 5 gêm cynta, 20 pwynt. Rai bod ti'n reit hapus dyna mae pethau yn mynd hyd yn hyn? Ie, hapus iawn. Ni'n ffodus oedd yn tair gêm adre, enwedig y gêm a ni wedi chwarae. Mae ddim wedi bod gemau rhy anodd. Falle Munster i ffwrdd oedd y gêm mwyaf anodd, a oedd hwnna oedd y gêm eich ni'n colli, ond cael 2 pwynt bonus. So oedd hwnna'n dda. Ond ie, hapus iawn. Na elfen o'n i bron yn disgwyl ennill pob gêm adre, enwedig os chi'n mynd i Parc yr Arfer, mae'r atmosffer fyna yn wir hybu'r tîm. A ie, just hapus iawn. Gobeithio bydd mwy o buddigoliaethau i ddod. A Nick, beth sy'n, fi'n gwybod beth ydy'r farn di, ond beth dwi'n credu sydd yn impresif, mae hyn i gyd i digwydd ar ôl y cyhoeddiad 30 cyn dechrau'r tymor, bod Matt Sherratt yn gadael i gymryd swydd gyda Cymru. Faint mor impresif yw bod y garfa yma i dod at ei gilydd a fel cryfhau os rhywbeth o'r ffaith bod ddim prif hyfforddwr gyda nhw 72 awr cyn dechrau'r tymor? Mae'n pob tro dyn nhw. Ond dwi'n meddwl oedd y gwaith wedi cael ei gwneud os yr haf. A rwan, wrach mynd ar y boi sy'n arwain y tîm rwan, dwi'n cofio enw o De Affrica yndi. So mae o wedi cymryd drosodd. Ar hyn y bryd, mae'n gweithio yn dda. Beth o'n pleser i fi weld oedd yr ennill a disadwn, bron yn erbyn hanner tîm yr Alban, sydd wedi cael ei dewis rwan, am yr gêm rhyngwladol cyntaf yr Alban, ond hefyd mynd allan i Munster a cael 2 bonus points. Dim llawer o tîm yn mynd i wneud hynny, so pob rod i'r Caerdydd, a cofio, maen nhw gyd yn yr un sefyllfa, lot llai o arian i cymaru efo bob un tîm arall bron yn y cyngor. Dyna'r peth yn y fe. A fi'n credu hefyd, beth sy'n reit impresif yw, oedd gêm y llewod, gêm gyntaf tymor erbyn y Lions, oedd yn eitha tyn hanner amser, 14-13, Gaerdydd yn rhedeg i ffwrdd gyda hwnna yn yr ail hanner. Ond ers hynny, gollon y Munster, 2 bwynt bonus, cyniad gwych. Ond maen nhw wedyn di ennill 3 gêm erbyn Connacht, 30 ffwrdd o cartre a Caeredin, gemau tyn, le falle
tymor diwetha, neu 2 flynedd yn ôl, rheina byddai'r gemau byddai Gaerdydd di colli. Bydden nhw'n cael pwynt bonus o fod mewn 7, ond bydden nhw ddim di gallu ennill y gemau. Na, fi'n credu mai hynna sy'n preso fi mwyaf o safbwynt rygbi Cymru, yw bod tîm dyn ni nawr sy'n gwybod fel i ennill a ddim felly bod ar ei gorau. Maen nhw fel grind out results. Ni'n aml yn sôn am tîm oedd Iwerddon yn neud e, tîm oedd De Affrica yn neud e. Maen nhw'n ffindo ffordd o ennill gêm. A mi'n credu mae'r ffaith bod Gaerdydd wedi neud e mewn 3 gêm. A bron o fod erbyn Munster fyd. Tasen nhw wedi gallu cico i conversions. Bydden nhw wedi ennill mas y Munster. So fi'n credu mae hwnna yn gymaint o fel beth da, beth yw cael buddigolaethau, yw'r ffordd maen nhw wedi ennill y gêm yma. Fi'n siŵr bod hwnna'n prestatian dyw. Ti wedi gweld nhw, fi'n siŵr, 2 dymor nhw'n colli beth, 7-8 gêm o fewn 7 pwynt, a ni nawr yn gweld, maen nhw'n dysgu i'w camgymeriadau a wneud hwnna i tîm oedd yn ei erbyn nhw. Ie, yn sicr, fel 2 tymor yn ôl, fi'n meddwl ni'n chwarae rygbi dda, a pobl yn mwynhau wylio ni y ffordd o'n ni'n chwarae, a ni'n colli lot o gemau o fewn 7 pwynt. Ond tymor yma, ni dal yn chwarae rygbi eitha dda, ond ni bach mwy fel pragmatic, a enwedig yn y blaenwyr. Y gêm yn erbyn Caeredin, fel arfer, pryd mae'n bwrw glaw, siŵr o fod, mae pac nhw'n lot fwy na pac ni, a maen nhw mwy streetwise, a siŵr o fod 2 tymor yn ôl, bydd ni wedi colli gêm yna. Ond fel fi wedi dweud, lot mwy pragmatic, a bydd well gen i ennill gêm yn chwarae rygbi diflas na colli o fewn 7 pwynt yn chwarae rygbi flashy, enwedig ar hyn o bryd gyda sefyllfa rygbi yng Nghymru. So, mae teimlad positif ar draws y tîm, ar draws y ddinas, a fel fi wedi dweud, gobeithio allan ni weld mwy o'r un peth yn digwydd ar ôl y gemau ryngwladol. Fi'n credu un peth arall sydd wedi preso fi gyda Gaerdydd yw y dyfnder sy'n nawr o fewn y garfan. Mae'n teimlo fel bod o leia 2 chwaraewr ym mhob safle sy'n ddigon da i chwarae'r y lefel yma, sy'n mynd edrych mas o leia. Fi'n credu felly dyna le mae Gaerdydd ddim cweit i bod cael y balans iawn yn y gorffennol. Mae 15 cyntaf nhw yn gryf, mae'r fainc yn o reit, ond unwaith maen nhw'n mynd tu ôl y 22-23 chwaraewr na, mae'r gwahaniaeth mewn safon yn amlwg i weld, ond fi'n twmlo lenni. Fel enwedig yn y blaenwyr, maen nhw wedi ffeindio, maen nhw wedi recrwtio'n dda, a maen nhw wedi gallu cael chwaraewyr mewn sy'n ddigon da ar y lefel yma. A technically, dyna beth sy'n angen nawr. Dim ffindo internationals, ond cael carfan sy'n ddigon da i cystadlu yn y gyngred. Os yw'r chwaraewyr digon da i fod ymlaen i chwarae Gymru, maen nhw'n cael eu dewis dan y tîm hyfforddi. Ond, fi wedi bod yn bles iawn gyda fel maen nhw wedi balans o'r garfan a ffindo chwaraewyr i wneud y job yn wedig nawr fel Teddy Williams mas am tipyn o amser. Dim mwy spoilers i nhw'n sy'n wedi gweld y newyddion, mae Fala taw mas as anaf eto. So, mae dan nhw'r chwaraewyr nawr i lenwi'r gaps na, so dwi ddim fel bod panic bod nhw'n gofod ffindo rhywun o clwb rygbi Caerdydd, neu fod mynd i chwilio chwaraewyr ar fenthyg. O ran chwaraewyr sy'n sefyll mas yn y bloc mas, os sy'n rhywun chi eisiau sôn am sy'n heiddi honourable mention falle am y perfformiadau nhw 5 gêm cyntaf? Wel, fi'n meddwl mae Tom Bowen yn heiddi lot o glod. Yn enwedig, mae dal 19 mlwydd oed, a mae'n ambell gêm wedi bod bach yn dawel, ond fel gêm erbyn Connacht oedd e'n amazing. A chwaraewyr fel Johan Mulder, fi'n meddwl ddim lot, pryd wnaethon ni cael Mulder, fi'n meddwl yn dechrau tymor diwetha, oedd ddim lot o bobl yn nabod pwy oedd e, wedi dod mewn, oedd e Ellis Berbyn, Aled Davies o blaen e, a nawr mae bron di sefydlu ei hunan fel choice gynta, fel mewnwr. A hefyd mae Alan Lawrence rhyw 2 tymor yn ôl. Mae hwn pob parchu Alan Lawrence, ond 2 tymor yn ôl. Os y Falataw di mynd bant ar ôl 4 munud yn gêm fel y gêm yn erbyn Caeredin a dydd Sadwrn, byddai'n pryderu os oedd Alan Lawrence dod mlaen. Ond y ffordd mae Alan Lawrence yn chwarae, mae just
pob tro yn cysol yn cael cydu dros y gainline, a hwnna'n be ni angen. A fi'n meddwl mae di cyfrannu lot at fuddugoliaethau ni tymor yma. Ond sicr, dyna un o'r chwaraewyr o'n i'n sôn am ynddo sydd wedi gwneud gwahaniaeth nawr, maen nhw'n wedi cael y balans yn iawn. Mae fe wedi codi'r gêm i'r safon sydd angen, a mae'n dangos bod e'n heiddi i le ar y lefel yma. Wedyn, reit, Gaerdydd yn arwen y faner yn Nghymru ar hyn o bryd, achos o pedwerydd yn y tabl, ni nawr yn llithro lawr i'r 3 gwaelod, lle mae'r gweilch yn istenig yn pedwerydd safle ar 10. Yn amlwg, mae'n anodd beirniadu y gweilch gormod, achos bod nhw wedi bod allan yn Ne Affrica. Ond ar ôl 5 gêm, 1 buddugoliaeth, 2 golled a 1 gêm gyfartal, sut fydde ti'n asesu pethau chi dyn hyn, Nick? Wel, o'n i disgwyl dechrau tymor efo yn De Affrica, o'n i'n gwybod mynd yn mod yn anodd. O'n i eitha hapus ar ôl y 2 allan yn De Affrica, a jyst cael 1 bonus point, dwi'n meddwl, yn erbyn y Bulls. Ond chwarae dda yn erbyn Stormers, a dyn ni wedi gweld sut mor dda mae Stormers wedi gwneud ar ôl hynny. So, braidd yn siomedig i beidio cael y bonus points yn erbyn zebra, ond ennill y gêm. Ond hynny, siomedig, ond ni wedi colli allan yn y gêm cyfforol yn erbyn Glasgow, a gêm Carwyn, a ni disgwyl cael mwy allan o'r gêm. Ond dwi'n gwybod mae Glasgow yn tîm dda. So, dyn ni wedi chwarae 3 o 4 tîm gorau wrach sy'n mynd i fod yn yr cyngor blwyddyn yma. So, ond ni siomedig ar dydd Sadwrn, ffeindio ffordd i beidio'r ennill y gêm. A ni eitha cyfforddus efo'r 50 munud, ond dim jyst cael digon o'r dim gwneud digon i'r ennill y gêm, chwarae 3 i dreigiau, dwi'n mynd i sôn am wedyn, maen nhw wedi gwella, ond ni oedd y tîm gorau, ond just rhoi gormod, cicio cosp, silly penalties, rhoi cyfle i dreigiau dod nôl i'r gêm. Dwi'n meddwl, chydig bach anifadyn yn erbyn sydd wedi cyrraedd rwan, efo a methu Kieran Williams yn y canol. Mae bob un sydd wedi dod i fewn, wneud job, nhw'n cwyno, gormod am be nhw wedi, ond mae o'n rhoi'r ffocws yn ni, cymryd y bêl fyny, am diffyn yn dda hefyd. So felly, mae hwnna wedi bod braidd yn siomedig. Gobeithio rwan, o'n i fel chydig bach o Ryan Smith, oedd o'n tynnu allan jyst cyn y gêm eto. Dyn ni siwr mae ar cyflog eitha dda, so dyn ni eisiau cael rhywbeth allan o fo. Gobeithio rwan yn bloc 2 fydd Morgan Morris o'n walk-in yn ôl. Un peth sydd wedi'n impresio fi yw Harry Deeves. Mae wedi bod yn arbennig o dda, yn lwcus wrach i beidio bod yn y Carfan Cymru, ond fel y mae o'n. A hefyd oedd y Jack Walk yn dod on dydd Sadwrn a wneud digon yn chwarter olaf i ddangos fo yn dyfan fi i'r chwarae o gorau yn Cymru, chwarae o gorau Cymro. Mae'n just different class yn dydi. Felly, siomedig, ond gan i weld beth sy'n digwydd yn bloc 2 rwan, a gobeithio. A geimiau nesaf yn y cyngor, dyn ni ffwrdd yn Hairedyn, dydd Gwyl Steffan, y ffwrdd yn Parc Ysgalet, a wedyn Nosgalan, adre yn erbyn Caerdydd. So mae hwnna'n mynd i setio'r tymor fyny. Os ni colli 1, 2, 3 o hynny, mae cyngor drosodd. Dyna'r tristwch mewn ffordd, ynddo fe? Ni'n trafod fan hyn 8 gêm mewn i'r tymor, a bod y tymor drosto. A fi'n credu, dim yn unig y gwelch o Gymru sy'n y llyfr yna, fi'n credu bod 3 o'n rhanbarth yn ei bron o fod allan o'r gyngor, allan o'r 8 ucha, os nad ydyn nhw'n well yn y bloc nesaf. Ond, Andrew, o feddwl fe gêm efo'r dreigiau, yn amlwg Gaerdydd ddim yna, di ennill gêm agos. Faint mor siomedig yw yw'r gwelch,
ar ôl y gwaith caled o cael pwynt bonus yn De Affrica, o bod yn gystadleuol, bod nhw wedyn yn slipo lan. Mewn gêm maen nhw i weld yn ei habit o slipo lan yn ddo fe, bod nhw wedi gadael y dreigiau nôl mewn, achos o'n nhw yn gyfforddus, o'n nhw yn rheoli'r gêm, a wedyn maen nhw'n cyrraedd pwynt am y dreigiau nôl mewn iddi, a maen nhw'n brwydro am gêm gyfartal. Ie, mae'n diddorol oherwydd, wel, o safbwynt Caerdydd, ni wedi ennill rhyw 20 gêm yn olynol yn erbyn y dreigiau. So ni fath o bogey tîm i'r dreigiau, a fi'n meddwl mae hollol gwrthwyneb i'r gweilch oherwydd bron pryd nhw'n mynd lawr i'r Rodney Parade, maen nhw'n gweld y dreigiau fel bogey tîm. A mae'n anodd. Nes i ddim ond gwylio gêm yn erbyn Glasgow yn y Cefndir, a then bron fel mae'n anodd i'r gweilch cadw yn y gêm, yn wedig oedd yn edrych fel Glasgow wasan just dod nôl pryd oedd y gweilch yn cynnig rhywbeth. A bach yn siomedig i weld nhw colli be nhw wedi gwneud yn y hanner gyntaf, yn wedig oedd yna rhyw elfen o relief tuag at y diwedd pan nath y tîm ystafio methu y kicks fyna. So, bach yn siomedig i weld, ond mae'n hollol wrthwyneb i Caerdydd hefyd gyda pwy nhw wedi chwarae yn y bloc gyntaf. Yn gemau anodd, a siŵr o fod ar ôl gemau ryngwladol, lot o chwaraewyr y gweilch yn y Carwyn Cymru, bydd nhw'n dysgu lot fyna, yn wedig fi'n meddwl bydd y chwaraewyr fel Morgan Morse yn dod nôl gyda lot i ddangos a lot i brofi, yn wedig os mae'n cael ei gap gyntaf yn y Hydref. Yn union, a fi'n credu byddwn ni'n mlaen i drafod rai o'r chwaraewyr hynny sy'n y garfan yn hwyrach ymlaen. Nick, o feddwl, a eto byddwn ni'n siarad yn coeddiad yr undeb yn ddiweddarach yn y pod, ond o feddwl y cyhoeddiad wnaeth yr undeb wrth diwetha, oedd hwn yn opportunity missed ar gweilch i fel really stico'r gyllell mewn, stico'r 2 fis lan at yr undeb a mynd, chi'n cael gwared o rywun yn y gorllewin, ond dyma be ni'n gallu gwneud pan ni'n cael cyfle i chwarae. Oedd y ffaith bod nhw wedi gadael y gêm a fynd yn rhyw fath o fel missed opportunity i really dangos i'r undeb beth maen nhw'n dan? Wel, oedd yna cyfweliad ar ôl y gêm, a Mark Jones dweud na, dyn ni wedi bod yn cadw pwyntiau ar y gêm, mae chwaraewyr yn iawn. Ond mae yna'n dydi. A peth yw, mae rai chwaraewyr, beth bynnag sy'n digwydd, sy'n mynd i fod yn iawn. Ond mae rai sy'n bod ddim yn chwarae yn y bryd, neu contract yn rhedeg allan, nhw sy'n mynd i bod mewn traffath wyrall. A mae'n effeithio nhw, dydi. So fel ydych chi'n dweud, piti, ond dyn ni jyst ddim yn gwneud gallu mynd yna a ennill. Ond fel y mae o, a pob clod hefyd i dreigiau i cadw yn y gêm. Wir. Maen nhw'n gwneud habit o hynna eleni yn enwedig ar faes Rodney Parade. O ran y gweilch, Nick, bloc cyntaf, os unrhyw chwaraewyr, ti sefyll allan i ti a ti'n meddwl, falle mae hwn yw'r dyfodol neu hwn yw'r i bwy chwilio allan dan? Wel, dwi wedi sôn am Harry Dees yn barod. Moriarty wedi bod yn iawn hefyd. A Phil Cocker-Singer. A ddo wedi cael cyfle rwan, yn ddim yn gweld llawer o tymor diwetha ar y gwbl. Ond mae o'n edrych fel, mae'n certainly i fyny safon i fi i chwarae yn y cyngerdd. So gobeithio. Mae pac wedi bod yn eitha dda, ond chydig bach yn siomedig ar y ffaith dyn ni ddim yn cystadlu yn y llinell. Os ni ddim yn cystadlu yn y llinell, a maen nhw'n trio sgarmes symudol, ti fod yn lle dda i stopio hwnna. Dim yn gweithio bob tro, dim yn dweud, ond ni wedi, yr un y ffordd o dreigiau yn edrych fel sgorio cais, oedd yr sgarmes symudol. A mae ddod yn cael 3 cais allan o hynny. So mae hwnna rhywbeth mae rhaid nhw gweithio ar. Dwi'n meddwl mae'n methu byd chyr bach yna, ond mae digon o chwaraewyr a bois mawr. So mae'n yn y bwlch rwan, chyn y gêm yn hair edyn, gobeithio rhoi chydig bach o waith ar hwnna.
Yn wir, ac yn symud ymlaen nawr, un safle o dan y gwelch a 2 bwynt tu ôl nhw, mae'r dreigiau yn eistedd yn amlwg, does dim cefnogwr dreigiau gyda ni ar y panel, ond 2 gêm gyfartal yn eu 5 cyntaf, 2 grysfa yn erbyn Ulster a Glasgow i ffwrdd oedd eu cartre, a colli mewn 7 erbyn Gaerdydd. A dyw e ceis o rhwystredig iawn o fod mewn sefyllfa ennill 2 gêm, ond ar yr un pryd bod perfformiadau yn well na llynau, a mae mater o amser yw tan bod nhw'n cael eu fuddugoliaeth, neu oedden ni jyst yn gweld yr un hen dreigiau, maen nhw mewn gemau, ond nhw jyst ddim yn gwybod sut i ennill. Maen nhw'n edrych fel tîm lot well i gymaru â tymor diwetha. Ond fi wir yn credu mae'n wir yn dangos bod ni ddim wir yn gwybod sut i ennill gêm. Yn enwedig y gêm erbyn y Sharks ar gwelch. Just ddim... A fi'n gwybod bod ni wedi arwyddo lot o chwaraewyr yn yr haf sy'n chwaraewyr dda, ond os ni'n edrych ar ambell chwaraewr, fel bod Tîm Ystybia ddim wir yn dechrau i Caerdydd tymor diwetha, a tymor cyn oedd y tymor hyn a Caerdydd colli lot o gemau. Dylan Lewis a Wyn Jones hefyd wedi dod o Harlequins, ond nhw ddim yn dechrau. Maen nhw'n chwaraewyr dda, ond does ddim wir y cydbwysedd yna i tîm sy'n edrych fel maen nhw'n mynd i ennill reit nawr. A fi'n siŵr mae rhywbeth yn mynd i ddod. Falle yn y gemau dros Nadolig. Ond mae yna lot o bethau i fod yn positif am. Ond fi wir yn cyd-ymdeimlo i cefnogwyr y dreigiau, oherwydd so fi'n credu bod e'n hwyl i mynd i wylio dreigiau pob wythnos ar hyn o bryd. Na, a dyna'r peth. O ti'n sôn am gêm y Sharks fyna, a Nick, a dwi'n wir i credu, o dwi'n mynd i arwyddo lot o chwaraewyr da, ond does dal ddim gyda nhw'r clinical match winner na. Y person na ti'n gallu troi ato mewn pwynt yn y gêm, a bod nhw'n mynd am golad lawn, neu bod nhw'n neud brec sy'n rhoi nhw ar y drod blaen. Mae'n nhw lot o squad players da, ond does dim da nhw'r magical moment na sy'n angen yn y tiweithiau i ennill gêm. Mae rhaid darn o'r gêm nhw wedi gwella. Fel mae rhaid fi môl yn dod chydig bach o weapon. Mae amddiffyn wedi gwella, dwi'n meddwl. Ond ddim yn edrych fel sgoriau cais. Fel back moves a beth bynnag. So mae hwnna problem mawr yn nhw. Dwi'n meddwl mae nhw bron yna. Dwi'n meddwl bod ddim yn curo rhywun. Wrach un a 2 gêm. Maen nhw wastad yn lwcus efo'r anefiadau. So bobl sy'n dod i fewn yn edrych yn promising fel Levi Douglas, wedi colli Priya o Donga, a ddo'n chwarae arbennig o dda, a mae o allan. So mae'n wastad yn y lwcus, wrach mwy na neb arall. Efo Halloween, mae'n y curse ar nhw. Dwi'n yn gwybod. Ond, dwi ddim yn bell. Ond dwi'n just fel, dyn ni wedi cael gêm gyfatol efo nhw, a wedyn dyn ni'n chwarae nhw erbyn nhw tan diwedd y tymor, a fel arfer dyn ni gallu curo nhw pan nhw'n dod ata ni. Ond gwella ar y 10. Odi, fi'n credu mae hwnna yn asesiad teg mewn ffordd. Mae nhw'n gwella, mae fe'n ar y 10. A fi'n credu beth sy'n rhaid nhw wneud yw stico gyda'r tîm hyfforddi. Os yw'r tîm hyfforddi'n dewis yn symud ymlaen, digon teg. Ond fi'n credu mae jyst angen bach o gysondeb arnyn nhw yn y tîm hyfforddi, yn y tîm reoli, sy'n rhoi siawns iddyn nhw dyfu fel Carwyn a fel tîm hyfforddi gyda'i gilydd, achos mae gymaint o fel newid ar ôl tymor neu 2 neu newid yng nghanol tymor. Dyw e byth yn tymlo'n settled. A yn amlwg mae pob hyfforddwr gyda syniadau gwahanol, so fi'n gobeithio bod nhw'n aros gyda'r crew sy'n nawr. A dwi'n gweld nhw'n curo'r sgarlet ar hyn o bryd ar dydd Calan. Dwi'n credu
yn wedig yn Rodney Parade. Fi'n credu bod y Dreigiad i dangos digon byddwn nhw'n gallu ennill gêm, a mae'r Scarlets di dangos mwy na hen ddigon bod nhw'n gwybod sut i golli gêm. Wedyn dwi yn rhagweld y Dreigiad ennill. Tymor yma, a fi'n credu mae jyst angen i'r chwaraewyr primadol, Rhodri Williams, mae Angus O'Brien, mae'n chwaraewyr sydd wedi gwmpas ys digon amser nawr. Os oes rhaid mynd am drop goal, ti'n mynd am drop goal. Os ti'n miso, ti'n miso. Ond ti'n gorfod rhoi shot i dynnu ennill gêm. A dwi'n gobeithio na nhw ennill gêm, neu fydd y gêm nawr yn y Sharks yn hwnt o'r chwaraewyr na am rest o gyrfaodd nhw, achos oedd e just a golden opportunity missed, really. A ie, fel o ti Andrew yn sôn, mae'r cefnogwyr yn heiddi fel medalau am just parhau i fynd, achos dyn nhw just ddim yn rhoi lan, nhw just yn persevero chwarae teg, a maen nhw'n really yn neud gymaint o sŵn, a maen nhw'n gallu. Reit, symud ymlaen nawr i'r tîm sydd ar y gwaelod, sef y Scarlets, dim un pwynt. Canlyniad gorau y rhanbarth yn dod erbyn Connacht pan gath y gêm i ohirio oherwydd y storm. Fel arall, mae wedi bod yn ddechreuad, wel, siambolic felly, yw'r ffordd hawsa i ddisgrifio fe. Colli adre Munster, wedyn colli dwywaith colli Stormers adre wedyn colli dwywaith yn De Affrica. Ac bod nhw wedi dangos felly bach mwy allan yn De Affrica, maen nhw wedi methu gormod o tackles, maen nhw wedi edrych yn wan yn amddiffynol. Dyn nhw byth wedi bod yn y gêm i ennill, maen nhw wedi bod yn wastad ar ei hôl i, really, yn cwrso. Wedyn, dechreuad siomedig iawn o safbwynt y Scarlets. A beth fi'n credu sy'n pryderu fi mwy yw'r ffaith bod fel Dwayne Peel yn chwarae lawr y ffaith bod angen panico. Gyda cyhoeddiad yr undeb, fi'n credu nawr mwy nag erioed, mae angen panig, achos os ydyn nhw'n meddwl pa dîm yn nhw'n mynd i gael gwared yno, a mae un tîm yn eistedd gwylio'r tabl ddim yn ennill gemau, it doesn't look too good, dwi'n edrych yn dda iawn, ond a beth fi'n credu sy'n ofni fi fwy, dwi'n mynd siŵr iawn o le mae'r fuddugoliaeth na'n dod. Mae penderfyniadau, dewisiadau Peel ran y tîm, a pwy mae'n elyddio yn ddryslyd, dwi'n mynd siŵr am beth mae'n wneud. Mae rheng flaen y Scarlett, sef fel beth oedd un o'r cryfderau nhw'r llynau, mae'r props i weld fel ddim yn gwybod le man, fel mewn lig gwahanol, mae Henry Thomas i weld fel props sy'n mynd gwybod beth mae'n neud rhagor. Dwi'n mynd gwybod le mae'r fuddugoliaeth yna cyntaf yn dod ohonno fe. Dyna sy'n bryderus, achos ni gyd yn gwybod faint mor brutal yw'r Champions Cup pan chi'n cyrraedd hwnna. Does dim gêm a hawdd yn hwnna chwaith. So mae'n dim lot i fod yn rhy hapus iawn yn Lanelli ar hyn o bryd. Ie, a ffaith, fel chdi'n dweud, oedd yn well dy Sadwrn, oedd lawsu a bol wneud gwahaniaeth, llawer mwy cyfforol. Ath y boi ar lôn, Cookson, yn edrych yn dda iawn. Cookson, ia. Ond fel chdi'n dweud, bobl oedd yn chwarae mor dda, mor consistent llynedd, fel Henry Thomas, Alec Hepburn, Johnny Williams. Nhw wedi bod sal. Ath Johnny Williams cael gêm orau y tymor. Ond mae dal chwaraewyr o'r dda yna. Ath y Cais Rogers yn sgorio. Oedd yn arbennig o'r dda. Mae Murray mae o'n chwaraewyr o'r dda. So, wrach mae yna rhywbeth i. Ond fel mae pob carfan tîm Cymru, sydd ti'n cael aneddiadau mewn un lle, mae bwysau'n dod yn dydi, a wedi hitio. Ond, ie, dwi'n yn gwybod, i fi o tu allan, mae'na rhywbeth ddim yn quite yn right yn y Scarlets yn y cefndir. Ys gen i ddim testoliaeth am hwnna o gwbl. Ond, ie, cos mae wedi digwydd o blaen,
pan mae wedi cael tymau eitha dda, a tymau wedyn, a ofnadwy. A mae'n fel cyclical yn nhw, yn dydi? Odi, mae'n dod yn habit bod nhw'n dechrau'r tymor yn araf. A fi'n credu mae siom mwyaf yw, greidden nhw'r 8 ucha allan a gaethon nhw go erbyn Leinster yn yr rownd yr 8 ola, a nawr mae fe fel bod nhw wedi mynd nôl i lefel le o'n nhw'n wath na cyn dechrau tymor diwetha, fel does dim gwersi di dysgu, a does dim fel unrhyw fath o progression i weld o un tymor i'r llall. A hefyd, beth sy'n siomedig yw, fel edrych ar canlyniadau mae'r Scarlets wedi cael, a mae rhanbarth eraill Cymru wedi chwarae'r un tîm oedd. Granted, oedd tîm y Sharks di sadwn nhw'n gwahanol iawn i beth yn chwarae yn Rodney Parade, ond pan ti'n edrych, mae'r llyfrau hanes yn gweud bod Dreigen i gael gêm gyfarta efo'r Sharks, a mae'r Scarlets wedi colli. A fel y gweilch yn perfformio'n well erbyn y Stormers. Wel, Scarlets ddim yn gallu sgorio pwynt erbyn nhw adre. Mae jyst yn edrych fel bod... Edrych bach fel tîm sydd wedi rhoi lan, a sydd fel bron o fod yn gwybod bod fel y writing ar y wall iddyn nhw fel tîm, a bod nhw just yn mynd trwy'r motions achos bod nhw'n gorfod a bod ddim fel unrhyw praid i weld na dim byd na. Mae popeth i weld yn fflat iawn ar hyn o bryd, a fi yn gwybod siwt maen nhw'n ei gael hunain mas o'r ryt ma nhw ynddo fe. Wrth gwrs, dyw byth yn mynd yn haws. Glasgow, diwedd y mis, a wedyn, wrth gwrs, Ewrop, Gaerdydd oedd eu cartre, Gweilch adre, a wedyn Dreigiau oedd eu cartre ar ddydd Calan wedyn. Gallai fod yn ddiwedd hir iawn i 2025 i'r Scarlets. So rwy'n wedi impresio chdi? Mae Hawkins di impreso fi. Fi'n credu mae fe wedi dod mewn lot o bwysau ar ei sgwyddo fe fel enwedig ar holl siarad, oedd e'n chwarae yn y canol, oedd e'n chwarae y Cris Rhif 10, a fi'n credu mae wedi delio gyda'r pwysau yna yn reit da, mae wedi dod mewn. Wrth gwrs, di cael ei rewardo gyda lle yng Ngharfan Cymru, ond fi'n credu Murray, Rodgers, ond maen nhw nawr o'r lefel le ni'n disgwyl nhw chwarae fel la bob wythnos wedyn, ond bach iawn o fel ddathlu sy'n rili. Fi'n credu mae'r anafiadau yn yr ail reng ddim wedi helpu, ond cytuno o ran Cycson, mae fe wedi dod mewn, a mae wedi dangos falle bod rhywbeth fyna, bod e'n edrych i symud ymlaen o garfaddon, felly bod rhywbeth i edrych arno fyna, ond na tymor eich siomedig yn barod, a ti'n eich yn sôn yn gynharach, os ar y Scarlets yn neud lot, os ar y Gweilch wedi mynd yn ail bloc, mae tymor nhw ar ben. Fi bron o fod yn certain bod y Scarlets wedi cyrraedd yna yn barod, a just trial achub y tymor yn pigo gymaint o bwyntiau lan, a maen nhw'n gallu wio hyn ymlaen, a anghofio am rwy'n uchaf, achos does dim digon o ffait yna iddyn nhw gyrraedd yr 8 uchaf, dwi'n meddwl. Reit, a dyna diwedd ar yn adolygiad hapus ni o ddechrau'r tymor yn rygbi yng Nghymru. O leia, mae'n alyged. Falle dros ni wedi gorffen gyda Gaerdydd, a stoedden ni gyd yn tymor pisach yn edrych ar dechrau dyn nhw. Ond na, mae Gaerdydd yn heiddi clod am phan nhw'n dechrau gobeithio gallen nhw gadw fo fynd ar y tri rhanbarth arall. Gobeithio nhw'n dechrau pigo pwyntiau fyny a buddigoliaethau fyny. Ond am y mis nesaf, mae'r ffocws yn troi wrth y gêm rhanbarthol i'r gêm rhyng-wladol. Cyn bod ni'n edrych gormod ar Cymru, wrth gwrs yn ei orffen gyda'r rhanbarthau, yr undeb yn cyhoeddi mae gweledigaeth nhw am y dyfodol yw torio 4-3, gyda un tîm yn cael ei leoli'n Gaerdydd, un tîm yn y dwyrain a un tîm yn y gorllewin. Hyd yn hyn, does dim mwy o fanylion na hynny o ran beth fydd enwau, beth fydd dynamic, beth fydd y make-up o'r tîmoedd yma, ond be newch chi'r gyhoeddiad oedd yn well na disgwyl, gwath na disgwyl, ble chi o ran ble ni nawr gyda y dyfodol y gêm yma yng Nghymru?
Fi jyst yn hapus yn y bydd dymor bod gan pawb tîm i gefnogi am o leia y 2 tymor nesa. Ond fi jyst yn pryderu lot am just faint o wastraff amser mae popeth i bod dros y haf. A yr ansicrwydd o safbwynt chwaraewyr, staff, cefnogwyr, so mae'n helpu unrhyw un o gwbl. A does ddim sioc wedyn bod y tîm oedd ddim yn perfformio'n dda. Ond fi dal yn pryderu yn y hyd dymor am sut mae y cyllid maen nhw'n disgwyl y tîm oedd chwarae o dan yw. So fe'n digon dda i cystadlu dal. Ni methu wir cystadlu ar hyn o bryd. Ni dal yn mynd i cael cyllidebau sy'n lot llai na unrhyw tîm arall sydd yn yr URC. So, ond un beth positif, fi'n meddwl syniadau nhw ar gyfer gêm y fenywod yn Cymru yn rhywbeth dda, a fi'n hapus bod nhw'n wir rhoi mwy o ymdrech mewn i wella safon y gêm rygbi menywod yn Gymru. Mae bod allan nhw chydig bach wahanol, dim byd yn erbyn Gaerdydd yn erbyn Andrew, i ni ac a ti Carwyn. Un beth yn glir o diwedd ymghoriad oedd bron neb yn cefnogi y prif bwriad Undeb Rygbi Cymru. Gyda mae'n cael dim ond y 2 tîm mewn un lle. So dwi'n falch mae hwnna wedi mynd. Ond beth bynnag mae Richard Collier Keyword yn deud, mae'n frwydr rwan rhwng y Scarlets a Gwylch, yn dydi? A mae licence yn gorllewin Cymru. Mae'n sôn wrth fydd Y11 yn prynu Caerdydd a'r amalgamation. Dwi'n yn gweld hwnna'n digwydd o gwbl. A bydd yna dim amalgamation yn dyfan fi rhwng Scarlets a'r Gwylch. So mae yna dewis rwan yn does. Dwi'n gwybod sut maen nhw'n mynd i dewis hwnna, ond i fi mae yna dewis rhwng Gwylch a'r Scarlets rhwng Llanelli neu Abertawe. A jyst i mynd yn ôl rwan, pan ydych chi'n meddwl lle dyn ni wedi cyrraedd, ti'n sôn rwan i colli un o'r 2 dîm rhanbarthol mwyaf llwyddiannus, gyda'r holl trefniadaeth, holl hanes, a un nhw'n mynd i ddiflannu. So mae'n sefyllfa ofnadwy, sefyllfa dris iawn. Ond fel y mae yn dydi. So, just mynd yn ôl oedd Andrew sôn, chydig bach. Pryd nhw yn cael dewis, y dydd fan, ddim eisiau symud ymlaen yn gyflym wedyn, ddim eisiau cario ymlaen, os di'r Gwylch yn mynd am tymor neu 2, efo llai o arian, death by 1,000 cuts, safon y carfan mynd lawr, be di pwynt yna? Os ni yn mynd, ond wrth di tymor olaf y Gwylch. A hefyd i'r lleill sy'n mynd, os dyn ni ddim yn mynd, yn anffodus mae Scarlets yn mynd, cael y pres i ychwanegol i fewn, gallu cael cyllid mynd fan i 6.5 million, dim yn digon, ond mae'n 2 million mwy na dyn ni ar tymor yn presennol. A wedyn mynd fan i 7.4 million. Daeth llai na Glasgow o'r Edinburgh, ond mae'n rhoi chydig bach o gobaith a gobeithio wedyn gallu cael bobl i fewn i dechrau o dramor i gwella'r carfan a gobeithio wedyn gallu rili cystadlu yn erbyn tîm y gorau o Iwerddon, De Affrica a'r Alban. So, dwi'n yn hapus y gwbl, dwi wedi bod rownd yr emotional roller coaster di Gwener, ond reluctantly starting to accept ond is sefyllfa. A fi'n credu un peth fel i ategu'r beth mae'r ddau chi wedi gweud. I fi, beth sy'n bwysig yw, neu beth dylsen nhw'n wneud, yw da pwy yw'r 3 tîm sy'n parhau, bod nhw'n cadw identities y tîm na, achos o leia mae gyda nhw fanbase yn set up yn barod o ryw fath, bod nhw'n cael gwared, bod nhw'n neud tymod, wedyn ni West Wales Wombats enghraifft,
I fi wedyn, ti'n colli cefnogwyr y Scarlett a colli'r gweilch yn y gobaith o gael rhywun yn cefnogi'r tîm newydd yma. O leia, os maen nhw'n stico gyda y Scarlett neu'r gweilch, pwy bynnag sy'n cael y nod, mae dan nhw rhyw fath o fanbase yn barod. Yr un peth gyda Gaerdydd, byddwn ni'n newid, cadw'r Caerdydd yma, achos mae dan nhw cefnogwyr, mae dan nhw bobl sy'n torri lan i'r barc yr arfer, sy'n cefnogi'r tîm, stick with it. Yr un peth yn draw yn Casnewydd ar dreigiau. Peidwch o gwared ar beth sy'n am barod, achos mae fe'n debygol o neu fwy o damage na good trio cael, o reit, dreigiau, chi'n mynd, ond i nawr y mwyn chi gefnogi, sa'n modd, East Wales, Eels, neu be bynnag maen nhw'n penderfynu mynd gyda, sy'n chwarae o Ronny Parade, sy'n wisgo kit D, a sta'r un chwaraewyr oedd y chwarae dreigiau. Na, just sticwch da'r dreigiau. Mae dan nhw cefnogwyr, mae dan nhw bobl sy'n rhywun nhw. Fel, dyna beth i fi eisiau, fel, yna, fi eisiau pedwar rhanbarth barhau, dwi'n derbyn bod hwnna ddim yn digwydd, ond so beth i fi nawr y moyn gweld yw bod y rhanbarth sydd yn parhau yn cael fighting chance, a i fi mae hwnna on yn digwydd os oedden nhw'n cadw'r identity sydd gyda nhw'n barod, achos ni gyd i gweld beth nath mynd o 12 tîm i 4 rhanbarth, i 5 rhanbarth nôl yn dechrau'r millennium, nath e rhwygo rygbi yng Nghymru o ran colli cefnogwyr ac ati wedyn. Os ni'n gwneud hwnna to, fi jyst yn credu mae y gêm domestig sy'n mynd i ddioddau. Fe eith bobl i wylio Cymru, achos mae dan nhw i affiliation i'w gwlad, a maen nhw'n mynd i wylio cwpl o gemau'r flwyddyn yn Stadiwm y Principality. Dyw's dim gymaint o affiliation i'r tîmoedd sy'n bodoli'n barod. Os ni'n newid rhain at to, wedyn mae just yn wneud pethau yn wath yn y barn ni. A wedyn, ie. Yeah. A dy beth yw'r penderfyniad? Get it done nawr? Rhowch yr arian ychwanegol i'r tîmoedd sy'n parhau fel... Beth ni'n moyn gweld, y pwy sy'n parhau yn y gêm, mewn 3-4 mlynedd, maen nhw yn cystadlu am y 4 ucha. Dim yr 8 ucha, maen nhw'n cystadlu am y 4 ucha, bod nhw'n fighting chance fyny yn y gyngred. Ond, ie, yeah, fi'n credu mae'n siomedig bod ni wedi cyrraedd fan hyn. Mae well da fi hwn o 2 dim yn amlwg, ond ie, fi jyst yn twmlo dyw'r bobl sy'n neud y penderfyniadau ddim yn deall y gêm yng Nghymru, dyn nhw'n deall landscape y wlad, a ie, maen nhw jyst yn alienato eu hunain yn fwy fi'n credu wrth cefnogwyr rygbi ar lawr gwlad, a mae hwnna jyst yn siom yn ei hunain. Ie, 100%. Os pwy bynnag sy'n cario ymlaen, Caerdydd enw'r un tîm, dreigiau di tîm arall, a pwy bynnag sy'n dod allan o'r brwydr rhwng Scarlett a'r Gwylch, enw nhw yw Scarlett neu Gwylch. Ie, dyna beth byddwn ni eisiau gweld, ie, definite. Wel, on that happy note, yn ei flaen i... Mi godes i rhywbeth sy'n yn meddwl yn dda. Y ffaith dwi yn cytuno efo'r cael mwy o arian ar gyfer tîmau wrth gefn ar y fforddi. Dwi'n mynd yn erbyn y gwbl yr Academi Genedlaethol a lleia'r nifer o'r chwaraewyr lawr i 60 a rhoi 2 canolfan rhanbarthol a dim Academi i 3. So dwi yn cytuno efo hwnna. Ac hefyd gwario pres, chydig bach mwy o bres ar 12 canolfan datblygu chwaraewr dros mewnod a dynion bechgyn ar gynethod a rhoi staff llawn amser, gobeithio staff dda. So mae rai pethau yn y cynllun, dwi yn cytuno efo. So, yn sicr, fi'n credu, fel ti'n sôn, mae'r canolfannau datblygu yma yn mynd i fod yn bwysig, dwi'n credu, yn enwedig fel gan fydd y gêm proffesiynol yn fwy caeedig o ran ei leoliad ar draws Cymru. Os mae'r gweilch maen nhw'n mynd am, wel, ni'n edrych wedyn ar beth i 40 miles o'r M4, ond wedyn, os mae'r canolfannau yma yn bwysig iddyn nhw hyd i talent y dyfodol, achos beth fi'n credu yw'r pryder, fydd unrhyw chwaraewr da, falle sy'n methu cael cytundeb gyda rhanbarth, yn mynd i chwarae yn Lloegr. Ni'n gweld digon hwnna'n barod gyda'r
tîm dan 20, a felly mae angen sicrhau bod ni'n ceisio cadw talent yng Nghymru a bod ni ddim felly'n dod yn last stop cyn retirement sort of thing i lot o chwaraewyr. Mae lot o grafu pen a lot o benderfyniadau pwysig i cael ei wneud. A fel ti'n dweud, mae'n ambell i beth positif, ond fi'n credu y teimlad ar draws y wlad ar hyn o bryd yw siom bod ni wedi cyrraedd y pwynt le fyddwn ni yn colli tîm proffesiynol achos ni'n gweld yn Reidal a'n Ralban bod 2 dîm ddim yn ddigon. Mae Iwerddon falle'n dangos bod 4 yn ddigon, a wedyn ni enni lawr y canol a weld beth llwn ni'n gwneud y 3. Ond ie, o ran gêm y menywod, fi'n credu mae'n bwysig bod hwnna'n cael pwyslais a mwy o sylw hefyd. Fi'n credu yn debyg i tîm dan 20, ni'n gweld lot o menywod gorau Cymru. Oedden nhw'n chwarae i'w gwlad, ond wythnos i wythnos maen nhw'n mynd dros y ffin i Loegr i chwarae yn y PRW. Wedyn, os oes modd datblygu y gêm yng Nghymru a bod y tîm oedd y menywod yn mwy cystadleuol, wedyn mae hwnna'n beth positif yn ei hun hefyd. Wedyn, tîm Cymru, Steve Tandy wedi cyhoeddi i garfan. Fel ni'n sôn y gynt, Falataw, wel, yn y prif straeon, Falataw wedi tynnu allan di ynafu. Cracknell, sy'n 31 oed, chwarae Cyrlir, wedi cael ei gynnwys i'r garfan ar fy chwarae gwelch. Yn y marn i, ddechrau fan hyn, yn y marn i, y col-up ma wedi dod bach i hwyr. Wedi heiddi col-up falle cyn nawr, ond yn amlwg gobeithio geith ei gyfle nawr i chwarae ar y lefel rhyngwladol. Ie, sorry, sorry, Andrew. Na, pan oedd o efo gwylch, chwarae mwy fel rengol flanker, really. 6 neu 7, ond wedi mynd i'r Caerlir, a mae'n chwarae fel arfer, mae'n chwarae wythwr, yn dweud. Ie, boi gry, boi gadan, boi cyfforol, a ti'n gallu weld chydig bach lle mae meddwl Tandy, ennill collisions, yn y mae eisiau gwneud. Ie, ond mae o'n siom yn dydi i colli Falataw un y gorau yn bendant mae gêm wedi mynd proffesiynol sydd wedi chwarae i Cymru. Just gobeithio mae wedi chwarae gêm olaf i Gymru. Gobeithio yn gallu cael un o'r 2 gêm dros y 6 gwlad o gan i weld. Sorry, Andrew. Ie, o'n i jyst yn mynd i ddweud, o'n i heb di sylweddoli oedd Cracknell yn 31, o'n i'n meddwl oedd e'n lot ynach na'n 31, so oedd hwnna'n bryd nath e cael ei gael lan, oedd hwnna'n bron, o'n i'n meddwl oedd e'n tua 34 neu 35, so o'n i falle meddwl beth oedd werth cael chwaraewr fel na sy'n mynd i bod 36 ymhen cwpan y byd nesaf, ond fi'n deall pan mae Tandy wedi gael ei lan, oedd e'n eitha ddoniol nath pythefnos yn ôl oedd brawd fi wedi bod neges bod yn y gêm Caerlir oedd y 2 Cymro di sgorio cais a fyna Nicky Smith, Tommy Reffel a Cracknell, a nes i ddweud sa'n siŵr os mae Cracknell yn gyfru, ond os mae unrhyw hyfforddwr yn mynd i'n galw Cracknell lan, Steve Tandy fydd yr hyfforddwr. So, neis i weld na, a fi'n meddwl mae yna bron patrwm i chwaraewyr fel Cracknell. Mae Tandy wedi cynnwys yn y carfan. Mae lot mwy o ffocws ar chwaraewr sy'n mynd dros y gemau'n. Mae bron diffyg chwaraewyr ni wedi gweld fel na o dan Gatland a bron i bod Pifac hefyd blynyddoedd yn ôl. A fi'n meddwl peth ni wir angen yw just cadw y bêl, mynd dros y gemau'n a bod y bêl yn gallu mynd mas i'r cefnwyr wedyn, oherwydd so ni wedi bron cael siawns yn ambell gêm, yn wedi gêm Lloegr yn y 6 gwlad blwyddyn diwetha, sa'i eisiau weld gêm fel na. So bydd yn diddorol weld sut fath o patrymau bydd yn dod mas o carfan Steve Tandy. Edrych ar ei garfan gan gynnwys Cracknell, 6 chwaraewr sy'n wedi cael cap o'r blaen. Be newch chi o'r garfan? Fel,
un enw ges i sioc i weld yn cael ei gynnwys, oedd Nick Tompkins, o'n i'n meddwl efallai bydde Steve Tandy yn edrych i'r dyfodol yn fyna. Ond mae'n teimlo fel bod wedi cael rhywbeth o gymysgedd o profiad, a falle chwaraewyr di-brofiad, a trial gweld pwy mae'n gallu defnyddio fel rhywbeth o mentor i'r criw nesaf o trwyddo. Ond hapus gyda'r garafan os rhywun amlwg, byddech chi wedi hoffi gweld na sydd ddim na, neu rhywun fel sioc sydd wedi cael ei gynnwys? Wel, efo'r Sandy, mae wedi dod dros yn dda iawn. Mae wedi bod allan i gwylio'r games a siarad, a ddath rhywun deud, fath o ffonio, a Harry Deeves deud, dath o ffonio fo, deud fel, sori ti'n ti cael ei dewis, ond ti yn y feddwl fi. A pethau fel sy'n pethau bas yn pwysig. Un arall o'r Saracens yn braidd yn sioc i fi, ond dwi'n falch mae yn y carfan, yw Rhys Carre. A ddim yn gwybod oedd o ar gael. A peth yw, dwi'n yn gweld llawer o rygbi o Loegr, ond fel dwi'n darllen, fo a Tompkins yn chwarae dda. So felly, gan i weld. A ti'n gallu, ti'n gallu deud, fysa na'i gallu deud o rhywun o gwylch deud mae'n well na rhywun arall. Ond penderfyniad y fforddwyr yn dydi. And you can make a case for any one or two players. Ond nhw sydd wedi dewis y tîm, nhw'n gwybod sut fath o'r gêm, nhw eisiau trio chwarae, a dyna pam mae wedi dewis A over B. Ond sicr, fel ti'n Nick, dwi'n wedi gweld lot o rygbi o'r Gallagher yn Lloegr, ond dwi yn clywed bod Rhys Carre yn chwarae'n effernol o dda yn Saracens, a mae fe sôn am Cracknell fel bôl carier, a bod y garfan mae Tandy wedi dewis i weld yma lawr y linell yna, a dyna'n sicr ti'n cael gyda Rhys Carre, fi'n credu mae'n wneud y gwaith caled yn ei gêm i Saracens, a mae wedi wneud y gwaith caled i gael hynna nôl mewn i contention gyda Cymru. A bydde fe ddim yn syni fi wel yn cychwyn felly y gêm gyntaf. Mae'n twmlo fel y fath o chwaraew mae Steve Tandy eisiau dewis, eisiau chwarae, a wrth gwrs, bod e'n ifanc, mae fe gymaint o brofiad yn barod. Mae fe'n sicr yn chwaraewr sy'n yn ychwanegu tipyn i unrhyw dîm. Andrew, a staeth y ti nawr, o ti'n sôn yn gynharach bod Tom Bowen wedi dyblesio i Gaerdydd yn y 5 gêm gyda. Fi'n siŵr o ti'n gweld y cwestiwn ma'n dod, os mae'r cwestiwn mae pawb i weld yn gofyn ar hyn o bryd. Tandy'n dewis peido i gynnwys y penderfyniad cywir wrth feddwl mae 19 yw mae fe dim ond i fel chwarae 5 gêm, fel mae'n chwarae'n dda yn 5 gêm, ond 5 gêm i wedyn, mae dal gwaith dysgu a lot o fe wneud eto. Yn sicr, penderfyniad gywir. Mae, dal 19. Yn y gêm erbyn Munster i ffwrdd, oedd na lot o ffocws gan Munster i roi bil yn yr awyr tuag at Tom Bowen. A mae wedi wella ys gêm Munster yn yr awyr, ond oedd ffili ymdopi gyda rhai o'r cics oedd yn mynd lan. A fi'n meddwl, os chi ffili ymdopi yn y URC, mae'n mynd i fod yn anodd erbyn tîm fel yn De Affrica gyda'r chwaraewyr maen nhw gyda. Ond mae yna lot o anafiadau hefyd ar yr asgell yn Caerdydd. A mae'n digon dda i chwarae i Gaerdydd, fel ni wedi gweld, ond falle bydd ddim yn dechrau pob wythnos i Gaerdydd os oedd pawb yn iach a medru chwarae. Felly, angen rhoi amser, mae'n gallu chwarae i'r tîm dan ugain yn y chwe gwlad. So, falle bydd yna'n well ffordd i Tom Bowen paratoi na mynd syth mewn i garfan Cymru. Ond bydd yn neis falle i weld e'n ymarfer yn ystod y Hydref. Meddwl bydd yna'n ffordd dda o dod o fe lan i safon well. Un esgellol sydd wedi cael ei gynnwys, wrth gwrs, un arall bydd pawb yn gyffroes i weld yn ôl ar gar rygbi ar ôl sabbatical o blwyddyn a hanner 2 flynedd, yw Rhys Zammit. Ddim di chwarae lot o chwaraeon
cystadleuol tan iddo fe ail ymuno gyda Bristol. Ymuno gyda Bristol tymor yma. Dwi'n cymryd fydd e'n awchu i gael fod nôl ar y llwyfan mawr yn wedi gan bod America falle ddim wedi gweithio fel oedd yn gobeithio iddo fe, bod e'n bydd e'n mae'n caru'r ffaith bod y sylw arno fe, mae fe'n a jyst yn gallu dangos i ddoniau beth mae fe'n ei gorau ar y carreg fi na. Ie, dwi'n meddwl. Mae'n chydig bach yn post y boi yn dydi. Y peth yw, mae'n gyflym yn dydi. Neb yn gallu, a rwan mae'n boi gry hefyd, wedi dweud, good weight on. So, mae eisiau chwarae, a mae'n rhoi bums a seat hefyd yn di. So, dwi'n disgwyl chwarae yn bendant yn y 23 yn erbyn Eriannin, a gwyrall ar asgell. A dyna'r peth fi'n credu gyda popeth sy'n ymlaen yn rygbi Cymru. Maen nhw'n ddefnyddio unrhyw beth maen nhw'n gallu gael bobl mewn trwy'r drysau. Felly, odi, mae'r Isamit yn ffit o hynny. O ran y gemau, wrth gwrs, Ariannin, Japan, Zeland Newydd, De Affrica. Faint mor ffyddiog gen i bod ni'n... dwi'n mynd i gweud ennill 2 gêm, a dwi'n gallu bod mor hyderus a hynny, neu dwi'n meddwl gormod. Ie, sa'n disgwyl ennill 2 gêm. Fi'n meddwl ni angen targedu gêm Japan. Bydd well gen i os oedd gêm Japan y gêm cynta, oherwydd mae tîm fel Cymru wastad yn edrych am rhyw fath o cysondeb gêm ar ôl gêm. A os ni di chwarae Japan gynta, gobeithio cael buddigoliaeth yna, bydd yn 2 gêm yn olynol ni di ennill sydd ddim yn cyffredin i tîm Cymru dros y 2 blynedd diwetha. A ie, gobeithio just, fi eisiau weld rhyw fath o patrwm tebyg mae tîm Cymru'n chwarae. Oherwydd, o dan Gatland, weithiau ni ddim yn siŵr be o'n i'n ceisio wneud mewn ambell gêm. Ond mae'n lot i tan i wneud yn wir. Just eisiau gweld perfformiadau dda. Os ni'n colli gan 30 neu 40 pwynt yn wedig yn y Games Africa, fi mae just chwaraewyr o tîm oedd Cymru'n chwarae. Mae hwnna'n fine just as long as ni'n dangos rhywbeth bod na rhyw ffordd o chwarae fyna. Be am ti, Carwyn, be sy'n gobeithio gweld allan o'r Autumn Internationals? Wel, cytuno fi eisiau ni feiddi Japan, fi'n credu mae rhaid ni gael fuddugoliaeth na, just mwyn sanity cefnogwyr rygbi Cymru, fi'n credu ni mwyn trwy gymaint os o 2 flynedd diwetha. A hefyd, os gallwn ni gael fuddugoliaeth gynnar mewn i amser Steve Tandy fel y fforddwr, fe brynydd y cefnogwyr mewn i beth mae fe'n trio gwneud. Mae De Affrica yn write-off fel, mae 'da fi issues, pa mynd i chwarae gêm rhywun penwythnos yma, rhanbarthau sydd tu allan i'r ffenest rhyngwladol, mae pob gwlad arall yn chwarae penwythnos yma, pa mae rhaid i Gymru fod wahanol. Fel, dwi'n mynd i synwyr, ond anyway, mae hwnna'n stori arall. Problem yma, ni chwarae'r Ariannin mwy na thebyg ar ôl fel un o blynyddoedd gorau yn hanes rygbi ar Ariannin, gyda'r buddugoliaethau maen nhw wedi cael lenni. Wedyn, mae hwnna'n gêm, da ni wedi meddwl falle, gallwn ni, mae chance da ni, ond fel maen nhw wedi chwarae lenni, a'r tîm oedd maen nhw wedi curo, mae jyst fel, it ain't happening, a wedyn mae Zeland Newydd, wel, tas y Zeland Newydd yn troi lan gyda 7 chwaraewr, da Cymru'n ffind o ffordd o golli erbyn nhw, achos ni jyst ddim yn gwybod sut i feiddi Zeland Newydd. Wedyn, buddigoliaeth erbyn Japan, cystadleuol am awr erbyn yr Ariannin a Zeland Newydd, a wedyn De Affrica gobeithio bod ddim yn sgôr cricket fi'n credu yw'r reality, jyst achos fi'n credu mae'r gap sy'n rhwngddo ni yn nhw jyst yn ormod ar hyn o bryd i fel mynd beth gwahanol. A wrach jyst canolbwyntio ar un o 2 pethau a gweld cynnydd yn y perfformiad. Fel enghraifft, ti'n disgwyl mwy o bwysau am diffyn, herwydd honna di'r cefndir Steve Tandy. So, ydyn ni gallu weld hynna yn dros y cyfres? Wel, definitely, a bod ni'n anodd i sgoro'n erbyn. Os yw tîm yn sgoro'n erbyn ni,
maen nhw'n ffordd mynd trwy 15-20 o phases, a ni jyst yn rhedeg mas o wynt. Be fi ddim yn moyn yw 2-3 phase, bang, maen nhw'n trwyddo sgoro cais. O leia bod ni'n fel rhoi upfront, bod ni'n ceisio bod yn gryfach a bod ni wedi bod felly, a bod ni hefyd yn trio chwarae bach o rygbi, fel o'r garfan, fi'n teimlo mae'r olwyr falle llai o brofiad, ond hefyd wedyn ddim gwmynt o wybodaeth amdani. Fi'n gwybod mae Thomas Williams a Josh Adams gyda dros 60 o gaps, ond i blaen ni, does dim llwyth o gapiau yn yr olwyr, a fi'n credu mae hwnna'n bach o defnyddio hwnna'n un advantage ni pan ni'n ymosod, ond bod ni yn trio pethau, dyn nhw'n disgwyl i wneud, achos ni wedi bod rhy fflat, ni wedi bod yn rhy seimi am 2 flynedd, mae let's have a go a gweld sy'n digwydd. I fi, dim yn cyffroes, ond sgen i diolbedd mawr am i gweld sut da ni yn chwarae. Mwy na sydd wedi bod dros esmau gallwn wedi bod. Ar ôl cwp yn y byd, a dwi'n edrych ymlaen i weld sut da ni chwarae. Cytuno, ie, fi'n credu. Mae'n hydref pwysig, fi'n credu, i'r rygbi yng Nghymru. Mae'n gyfle i chwaraewyr gosod eu stamp ar eu dyfodol. Mae'n gyfle i Steve Tandy fel seriously dangos beth mae fe amdan. A mae'n siawns i'r cefnogwyr felly brynu nôl mewn i rygbi Cymru. Fi'n credu, os ydym ni ddangos bach o ymdrech, bach o ffait, bach o bod rhywbeth ar y ffordd, fe sticydd cefnogwyr gyda nhw. Os bydde be ni wedi cael am 2 flynedd, fi'n credu bydd y cefnogwyr yn troi i ffwrdd yn reit ydyn nhw eto. O wel, o'n i bai bod rhywbeth arall da chi weid. Dyna ni am wythnos arall. Mae wedi bod ychydig hirach yn y garfer, ond dwi'n credu oedd angen i ni gael dweud ar ôl pethefnos, wel, fi'n gweud pethefnos, misoedd cythryblus o fewn rygbi Nghymru sy'n i weld yn dod ychydig cliriach nawr. Gyda'r newyddion, mae 3 tîm bydd yng Nghymru o fewn 2 flynedd yn edrych ymlaen. Ond Nick, Andrew, fel yr arfer, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni ac am eich dadansoddi dawnus fel yr arfer. Croeso. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr i chi am wylio a wrando, a mi welwn ni chi wythnos nesaf ar drothwy dechrau ymgyrch Cymru yn yr Hydref. Diolch yn fawr i chi, hwyl am y tro. Os da. Diolch. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. AI agents are everywhere, automating tasks and making decisions at machine speed. But agents make mistakes. Just one rogue agent can do big damage before you even notice. Rubrik Agent Cloud is the only platform that helps you monitor agents, set guardrails, and rewind mistakes, so you can unleash agents, not risk. Accelerate your AI transformation at Rubrik.com. That's RUBRIK.com.